Świeżego. A myślisz, że się da? Było już chyba wszystko. Zresztą, czy jest jakiś sens wracać do wydarzeń, które miały miejsce prawie 100 lat temu? Oczywiście, nie wolno nam zapominać. Historia to nasze korzenie, tradycja. Bez tego, co było kiedyś, nie bylibyśmy dziś tacy, jacy jesteśmy. Dobrze. Dobrze, więc spróbujmy to zrobić. A trochę inaczej niż zwykle, okej? Okay? To znaczy? Proponuję, żeby każdy umieścił na tej gazetce to, co kojarzy mu się z Polską i patriotyzmem, tym dawnym i tym dzisiejszym. Co wy na to? Dobrze, ja zacznę. Flaga najbardziej kojarzy mi się z Polską. Biel symbolizuje czystość, a czerwień odwagę i waleczność Polaków. Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie. A na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serca czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste. Biel i czerwień na twoim sztandarze, niesplamione wśród życia niestrosk. I pamiętaj, cokolwiek się zdarzy, los ojczyzny to twój także los. Jeśli flaga, to i godło. Nasze najważniejsze symbole, które niewątpliwie dają nam poczucie tożsamości narodowej. Godło mówi o początkach państwa polskiego. Według popularnej, lub nieznanej wam legendy, założyciel państwa Polan, Lech, podczas postoju w okolicach Poznania, ujrzał pod wieczór sporych rozmiarów gniazda na drzewie. Znajdował się w nim biały orzeł z dwoma piskętami. Gdy Lech przyglądał się mu, orzeł rozpostarł swe skrzydła na tle nieba czerwonego od zachodzącego słońca. Jeszcze Polska nie zginęła, hymn śpiewa Madusza. Biały orzeł na czerwieni i złota korona. Bieli czerwień wisi na fladze, gdy wiatr ją porusza. To ojczyzna ukochana, w mym sercu noszona. Narodowe chronimy skarby, na wieki nam dane. Więc zawsze między nami niech one zagoszczą. Najcenniejsze i najdroższe dla Polski kochanej. Patriotyzm, poświęcenie i wierność z miłością. Ma Polska skarby trzy, bezcenne, rzecz oczywista. To hymn narodowy, godło i sztandar. Flaga ojczysta. Biało-czerwona flaga powiewa na polskim niebie. Z nią w ręku nasi przodkowie walczyli o wolność dla Ciebie.
Hymn narodowy z dumą śpiewało polskie wojsko. Z radością się go uczymy. Dla Ciebie, kochana Polsko. Tak, to piękne symbole, ale skojarzenia z polską historią są niestety smutne. Polska była w niewoli i po prostu nie istniała. Nawet nie było jej na mapie przez ponad wiek, a dokładnie przez 123 lata. Żył jednak polski naród i jego kultura. Polakom, naszym pradziadom, bardzo zależało, abyśmy mogli żyć w wolnym kraju. I dokonali tego wielkiego czynu. Wyzwolili nasz kraj spod jarzma zaborców. Ale nie myślcie, że przyszło im to łatwo. Kosztowało ich to wiele krwi i bólu. Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdzie ujrzał słońce i gdzie poznał Boga. Gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła w polskiej niemowie pacierza uczyło. Ojczyzna moja, to wioski i miasta, wśród pól lechickich sadzone od piasta. Do rzeki, lasy, kwietne niwy, łąki, gdzie pieśni nadziei śpiewają z kobronki. Ojczyzna moja, to praojców sława, szewiec chrobrego, co córska buława. To duch rycerski, szlachetny, a męski. To nasze wielkie zwycięstwa i klęski. Ojczyzna moja, to te ciche pola, które od wieków zdeptała niewola. To te kurhany, te smętne mogiły, co jej swobodę obrońców przykroi. Ojczyzna moja, to ten duch narodu, co żyje cudem wśród głodu i chłodu. To ta nadzieja, co się w sercach kwieci, pracą u ojców, a piosną u dzieci.
tragedie naszego narodu rozpoczęły trzy rozbiory Polski dokonane przez Rosję, Prusy i Austrię. W 1794 roku próbowano pod wodzą Tadeusza Kościuszki zapobiec trzeciemu rozbiorowi, lecz próba była daremna. Przysięgał, sokołem wolności na ramieniu wniósł rękę ku niebu, w którym car siedział jak w teatrze i wyzwał cara na pojedynek dział i rzucił carom niewolę naszą, jak rękawiczkę w prawosławną twarz, sam naprzeciw niebieskim zastępów carów, samotna na tle nieba była jego ręka złocona natchnieniem i jakże samotny sokół wolności zbił się nad tłumy. A czy pamiętacie, kto walczył pod wodzą Kościuszki? Oczywiście. Kościuszko uważał, że zwycięstwo może przynieść włączenie do walki chłopów i mieszczan. Zebrał więc oddział chłopskiej piechoty. A jaką bronią walczyli? Czy mieli karabiny? No coś ty! Do walki wykorzystywali oni kosy osadzone na sztorc. Dlatego nazwano ich kosynierami. Może dlatego powstanie kościuszkowskie nie pomogło uratować kraju. Ja tę flagę przysłonię kirem. Drodzy, powstanie kościuszkowskie przeciwko Rosji upadło, a to oznacza, że Polacy przegrali z zaborcą. Ale nie myślicie, że się poddali? Na obszarze dawnej Polski nie mogli działać, bo zaborcy nie pozwalali. Ale co to na emigracji, na obczyźnie, nasi rodacy, którzy kochali ojczyznę, wzięli się poważnie do pracy. Otóż już w 1797 roku, czyli 3 lata po powstaniu kościuszkowskim, we Włoszech zaczęło tworzyć się Wojsko Polskie pod nazwą Legionów Polskich. W jego szeregach znalazło się kilka tysięcy żołnierzy. Właśnie wtedy powstała pieśń, która dziś jest naszym hymnem państwowym. Kolejnym krokiem ku niepodległości było powstanie listopadowe. Wybuchło w listopadzie 1830 roku. Silny i zorganizowany. Tak, ale przynajmniej zaborcy wiedzieli, że z Polakami to nie przelewki. Tak łatwo i bez walki się nie poddadzą. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo. Spojrzałem na pole. W liście armat śmiało. Artylerii ludzkiej ciągnął się szeregi. Prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza, przybiegł, mieczem skinął. I jak tak, jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota. Długą, czarną kolumną, jako lawa włodna, wysypana iskrami bagnetów. Jak sępy, czarne chrągwie na śmierć wywadzą zastępy. Gdzieś jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli odwagę, czy sam pieśń nadstawia? Nie, on siedzi o 500 mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał, tysiąc matek opłakuje dzieci. Skinął, padają knuty od niemna do chiwy. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy, gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy niże. Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga, koronę Kazimierzu, chrobry z twojej głowy, bo się ukradł i skrwawy synu Wasilowy. Nie myślcie, że próby przeciwstawienia się zaborcy uchodziły Polakom na sucho, bo powstałe naszych rodaków czekały represje.
wtedy chyba już całkowicie nasz naród stracił nadzieję na odzyskanie niepodległości. Wyobraźcie sobie, że nie. Polacy w dalszym ciągu pozostawali nieugięci i marzyli o wolności. Dlatego w 1863 roku zorganizowali kolejne powstanie, które do historii przeszło jako powstanie styczniowe. Niestety, Polacy byli słabo uzbrojeni. Był taki rok 63, gdy garść Polaków pełna męstwa, mocy, silna nie liczbą, ale wolą ducha, chciała powalić olbrzyma północy, zerwać kajdany niewoli łańcuch. Śnieżył się styczeń, poszli niepomni przez drogi obliczeń. Poszli by walczyć najgodniej, najprościej, życie położyć przy budowie dzieła, które się zwało wskrzeszeniem wolności i krzyknąć światu, jeszcze Polska nie zginęła. Lasy ich skryły, a potem pokryły ich ciemne mogiły. Lasy, kazamaty pełne nocy, kiru, tajgi śnieżyste i lody Sybiru. Lecz w sercach nie zgadza się polski zwycięstwo. Był taki rok 63. Bój beznadziejny, odwaga bez miary. Przez krew, przez gliszcza, łzy, droga mozolna. Był przedostatni etap, próba wiary. Aby w nas dzisiaj żyła Polska wolna. Powstanie styczniowe było największym z powstań i najdłużej trwało. Mimo że zakończyło się klęską, to naród polski nie załamał się, a pragnienie wolności jeszcze się spotykowało. Dopiero teraz zaborcy zdenerwowali się na żarty. Z wielką siłą zaczęli kraj germanizować i rusyfikować. Tu, gdzie jest dom i twój, i mój. Tu, gdzie są lasy i rzeki nasze. Tu, gdzie się rodził ojciec i matka, gdzie były orzeł na sztandarze, gdzie wiosną słowik kresy krzewach, jesienią rżyska z nudetymem, gdzie latem słońce nad Bałtykiem, a zimą świerszcze za kominem, gdzie dom poety w Czarnolesie, gdzie nurtem śpiewnym płynie Wisła, tu biały sar, tu czarne węgiel, tu wszędzie Polska, tu ojczyzna. Całym sercem duszą niewinną, kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stała i w której dawna karmi się chwała. Kocham te barwne kwiaty na łące, kocham te łany głosem szumiące, które mnie żywią, które mnie stroją i które zdobią ojczyznę moją. Kocham te góry, lasy i gaje, potężne rzeki i ciche ruczaje. O tych potokach w wodzie ustroju się przeglądasz, ojczyzno moja, krwią użyśniona, we łzach skąpana, tak dla nas droga i tak kochana. Wstrząsnął światem. Polsce jednak przyniósł niepodległość.
ale Polacy tracili życie w armii rosyjskiej, pruskiej czy austriackiej. Smutne było żołnierskie życie. Bracia, synowie, ojcowie szli na wojnę i nie wiedzieli, czy wrócą. I za domem troską. Thank you.
Tak, wiem to wszystko z historii, ale czy dzisiaj to wszystko jeszcze ma sens? Wielu moich znajomych wyjeżdża za granicę i czują się związani z Polską. To przypnijmy to jeszcze słowa przywiązania i poświęcenia. Czyli przyznacie, świętowanie rocznic ma sens? Na pewno ma. Warto pamiętać o tym, co było. Chcieliśmy tylko, żeby ta wystawa nie była nudna. I chyba nam się udało. Wolność to więcej niż kwiat na łące, czy ptasie śpiewy, które tak kochałam, czy widok dali pól błękitniejący, do których tęsknisz teraz lata całe. To wszystko wolność, lecz wolność to wiele więcej. To sam twój oddech i duch, jeszcze więcej. Oddech oddechu, duch twojego ducha. Gdy masz to wszystko, jesteś wolny. Zasady rozkwitające wolnością narodu, za przyjaźń na śmieci w życie, za gałązkę jabłoni dziękujemy szczęśliwi. Thank you.
Dziękuję.